Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel gola llachar o'i cwmpas nhw. Roedd nhw wedi dychryn am eu bywydau. Ond, dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw. Peidiwch bod ofyn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhob man yn llawen iawn. Mae'ch achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd, ia, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi yn ei nabod o. Dewch o hyd efo'n fabi bach, wedi lapio mewn cydachau, ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nef yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd ucha, a heddwch ar y ddeia islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, Dewch, gadewch ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi dweud wrthyn ni sydd wedi digwydd. Felly, i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliad yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth wedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glwf am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliad yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliad yn ôl i'w gwaith, gan ganmol a moli Duw am bopeth roedd nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel roedd yr angel wedi dweud.